Hi guys, gama lam Indiphile, ifani yam ngisajini. Yesterday bendiposte i-picture yam ndisithi ubomi kwathini if khweka uyibone lo picture ungahamba uyoyijonga. So abanye abantu bandibuza uba okay coach of ethu kanti yani watshiswa intoni, like coach story sitshoyo uba watshiselwani. Alright, so into kanje guys, umama mawusela ngo-2014 utata wazama kuhlala uba angabi namfazi since ndimncinci. Ndingavele ndivele sendintroduce ngumama omtsha, yabona. Okay, ngo-2016 wazodecide ke ukuba yazi intoni, mandi makatshata. Watshata kutatam, kumnandi ngekho nto. So bendihlala, utatam usebenza eGoli, so bendihlala notanci wam, umuntu ozimva kotatam, nomfazi katata, of which bendimbiza umama. So kule video ndizombiza umama, andisikwazi uthi mama omncinci, ndizombiza umama, yabo. Alright, so ungabi namsebenzi ke leyo bandihlala nabo, yabo, because ndihlala nabo, ndihlalweni nabo, like ndihlala nabo oko ndandihlala nabo kudala. Ndifundile ke ndafunda until ndenze high school. Last year benzenza grade 12. So esikolweni sam bekukho i-camps. So yonke term ine camp yayo, uyabona, yonke term ine camp yayo. So kuje kuzofika i-camp ka term 4. I-camp ka term 4 sihlala inyanga eziyi-2 esikolweni, kungabikho ngxaki. So ikhona imini kwakucingwa sizobuya, ndandizobuya nge-21 since ndandibhala i-geography nge-21, yabona. But ke ndivala upaper 2 we-geography, yabona. So kwabe kusitshiwo ke esikolweni uba wabesithi utitshala uba no man, akunyanzelekanga uba niso senihlale, uyabona. Since upaper 2 kudala simrevise like yona nto siyimasterisha eklasini yam, yona nto yazwana ndim lo, nandiyazi musina, yazwana ndim ke, yazwana la maqala sithi. So ngabikho ngxaki, sithi okay masambeni abakufutshane, since ke kukhona abantu nabakude bahamba abakufutshane bagoduke, sikuthiwa nizobuya nizongena nje i-normal school lamini, nizongena njengabanye abantwana ke, nitsho ugqiba ningene ephepheni, kungabikho ngxaki. Okay, ndibuye nyani ke. Xa ndibuya ke umama akayazi musiba ndibuya, yabo. So xa ndifika endlini ke wonke umuntu unekheya wakhe, utanci unekheya yakhe, mna ndinokheya wam, umama unokheya wam wakhe. So xa ndifika kutsixiwe lakhe akho kwamntu apha endlini, akho mntu. Okay, kungabikho problem ke leyo. Ndivule, ndiphethe ibhegi, ndiphethe ikomo, ndiphethe into vele bendihambe nazo, yabo. Ndiphethe itrasi, ndiyaqhakazela nje, ndiphethe itrasi. Okay, ndifike ke nyani, ndivule, nditsixe, ndinalento ndifuna ulala, yabo. Besivuka ngo-3 phayana, so ndinalento uba ndifuna ulala, abanamsebenzi ke leyo. Nditsixe, ndikhuphe isikhiya, ndihambe ke ndiyekamereni, ndiyolala apho ndiyakhona, ndilale nyani. After 2 hours ndilele, ndive, yabo, ndive nalo ucango. But apha engqondweni wam ndinale nto ithi ana man, umntu onangena apha ngumntu osaziyo isikhiya salapha, uyabona. Since sinezikhiya nditsixile, so icacile umuntu ongenayo ngumntu onikwe isikhiya, ngumama okanye ngumama okanye ngutanci umuntu ongenayo. Kungene ndibava abantu bethetha bencokola uba ndiba okay ngutanci nomatha lo. And anala nto ndithi ndifuna uya kubo kwathini, ndisenobuthongo, sagcwala ubuthongo. And ndizixelela hayi man, bayandazi abantu, ndizovuka nditsho uba ndibuyile ke xa sendirayithi, kungabikho ngxaki ke. Hayi ke ndibava bencokola igenge, incokola. Caba bayapheka. Andanoba sekuphekiwe noba intoni, because bapheka ixesha elincinci, noba bapheka isitshebo. Ndibone ndive kunuka kamandi ekitchen. Okay, kuphele kanti ndilale. Ndisava loo ngxolo yasekitchen, bencokola wethu, bencokola ke. Mama ndibazi ngabantu njengabantu abavanayo, bavana kakhulu, bavana okogqitha mna nomama siyavana, like siyavana, asixabananga, asinanto, but asivani. Since ngumntu omdala mandivani gqitha nabantu abadala. Okay, ingabikho ngxaki, siyiyeke ke leyo. Ndizothi ngondileleyo babhem, ndive nokrece, qomba hayi man, ndimlo and kuthula apha endlini kum. Qomba yazi into, ndimlo nengqondo endala. Ndive no man, hayibo, hey, okay ndivuke. Qomba yazi into, ndifuna uprova lento ndiva ba ndiyaphupha na
okanye yenzeka nyani. Abekho ngxaki. Ndithi ke babhemu ndivuke. Xa ndivuka ndiye ngqo straight ekamereni. Xa ndifika ekamereni ndivule phozu kwena. Ndivule. Xa ndivula okay kungabikho ngxaki. Ndivule nje futhi andiqonqozi. Andiqonqozi. Ndivula. Xa ndivula waretata nabo bevele kanje ezibhayini. Utanci ngumama. Like guys, nani ngandiyaphupha. Sasandibelieve like ndavela ndabelieve. Ndaphuma. Qomba izinto ndifama ndiphume. Because nifike ngexesha lesiganeko because isiganeko besenzeka. Yabo ndifike yabona okay. Ndiphume. Ndihambe. Qomba okay andazi noba ndijike ndiye ndiphume ndiye like into exelela abantu abadala ba hayibo kwenzeka ndibona into enje nakanje ekhaya okanye ndiphume ndivele ngiqonda izintoni mandingene ekamereni ndangena ekamereni yam ndatseka. Sixa kwame ekamereni yam ndinalento endithi ndifuna ulala ingathi ndiyaphupha like understand ndigqiba kwenzeka. Ndingene nyane ekamereni ndizama ulala. No abuhle ubuthongo. But ndithule ke ndihlalele nje. Ndizama uyi-understanda lento like ngisathi 1 + 1 = 2. So libere ngutata apha like ibere ngutata because like ukunibona man xa ufanda uthile lanto kube kuphuma indlebe uphuma ubushushu apha endlebeni ndenzekelwa yilanto ingathi ndim lona like ndim yo ndibane ndisitsho man 1 + 1 = 2 2 + 2 ngufollow. So igqi kutatam apha akhona mhlawumbi ndive mani bani noma ndilambile egqibeleni kaloku ndigowa ndisitya mna ndilambile ngoku ndiphume abikho ngxaki tshwamzayim ndiphume ndiye kitchen. Xa ndifika ekitchen ndifika ugel uyaphaka kuhleli kuyaphakwa andisamboni kodwa uyaphaka uhleli uyaphaka ndiqonda uba yazi ntoni andisathembi kokokutya ndibona okay yazi ntoni ndizotya ntoni. Xa ndithi akhona sonka xa ndithi akhona sonka ndihambe ndiyothatha inoclis ndithi inoclis nditye gqiba kwam utya ndithi ekhena ndiphofa ndityela kwa apha azandityela kwa kuthiwa mntu otyela ekamereni yam. Ndifika ekamereni yam nditye caba ndiye ndabuya buthonga. Hayi ke xolo izihlobo zam iwili phone caba ndiye ndabuya bubuthongo ke after ixesha elithile. Caba ndiye ndabuya buthongo ndivuke ke ngengomso ndiqonda yazi into vele benze etown ngetown ndizulise manje etown ndizulise because kweyam ilali once waya ohamba awakhwela ngo6 ekseni ngo7 ngo8 izobe ziphela imoto. So ndivele ndavuka ekuseni ndahamba akhange ndimbona akandibonanga akandazi ndiphi ayazani ndihambe ndetown. Fika etown hayi ndibe mnandi like ndiyadistressa kumnandi ndiyatya ndiyathini like ndizama uyihlafuna ya manditsho uyidigesta lento ndiyizama ubona uba if ndiyamchazela utata lento ndizobe ndimosha umzi wakhe if andimchazeli ndizobe ndibulala umzi wakhe ndizobe ndembhitha